Hola chicos y chicas de YouTube. Bueno, hoy voy a hacerle la broma esa de buscar una canción. Pues ¿cómo se llama? Y pues se me olvidó. Y pues pasárselo a una persona, hacerle la broma, bla bla bla. Y pues yo elegí la canción de Ámbar de Yo Soy Luna, la de Mírame a mí. Pues la voy a hacer. Entonces, yo puedo subir, puedo bajar. Ella sí. Sí, aquí estoy hablando con una amiga, le estoy diciendo que le voy a hacer la broma. Ella se la está haciendo, miren. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Ya? ¿Dónde está? Yo puedo subir, puedo bajar, sí. Me sobra el tiempo para ganar. Ah, sí, de Soy Luna. Y pues, ahora le voy a hacer la broma a Alejandro. A ver, ¿cómo contesta? Ay, está escribiendo. ¿Qué? Me sobra el tiempo para ganar. O sea, soy bien pro. Como que no entiendo nada. Yo puedo subir, puedo bajar. ¿Qué? Solo el tiempo para ganar. Vamos a ver cuánto demora en contestar. Ella sí casi no me mola. Ay, madre mía, está demorando mucho. Voy a hacer una leve pausa. Ya lo leyó. Escribiendo. Solo el tiempo para ganar. Si lo descubre, a lo bien. Me mata. ¿De qué me hablas? Puedo estar bien. Yo puedo estar bien o puedo estar mal. ¿Sí? ¿Estar bien? Puedo estar mal. Entonces voy a poner una carita. Si puedo estar bien, puedo estar mal, voy a ponerle esta carita llorando. Puedo estar mal. Está confundida. Ovechi. Bueno, me alegra. Bueno, ¿eres una amiga? Y me contestó: ay, estoy confundida. ¿De qué me hablas? ¿De qué te estoy troleando? Puedo estar bien, puedo estar mal. Aplico las reglas para jugar. ¿Sí? Aplique las reglas para jugar. Y voy a poner una carita así como que soy bien chévere, así como un... poner esto. Aplico las reglas para... Vamos a escribirle a Jenny, que está re confundida. Está re confundida. Bueno, a ver. Ay, ¿de qué me hablas? Podría ser que el sol podría hacer que el sol eclipse la luna. Podría ser que el sol eclipse la luna. Sino que no sé dónde está lo de la luna y eso. Tan. Aquí está. ¿Qué voy a hacer? Podría ser que el sol eclipse la luna. Pobrecita, o sea, estoy confundida, ¿eh? ¿De qué hablas, pobrecita? La estoy confundiendo mucho. Soy muy mala. Ay, esperar que mientras escribe. Escribe. Si escribiera más rápido sería más chévere. ¿What? No existe condición que yo no reúna. No existe condición que yo no reúna. Se debe estar diciendo: Nicole, ¿estás bien? ¿Te volviste creída? O sea, ¿qué te pasa? Se le nota en la cara como que ¿de qué hablas? No entiendo nada, amiga. Ayúdame.
Ok. Lo que todos quieren tener. Dios mío. Listo, me contestó. ¿Qué? Lo que todos quieren tener. Ya lo tengo 1000 veces. Y lo peor es que se la sigue creyendo. Sí. Ay, Dios mío. Ya lo tengo 1000 veces. ¿Qué tiene? Vamos a mandarle esto. Bueno, ¿qué tienes? Qué loca. Arriesgada y sin límites. Arriesgada y sin límites. Ya lo tengo 1000 veces. ¿Qué tienes? Arriesgada y sin límites. Ay. No entiendo. Pobre. Las ganas me mueven. Aquí. Mírame a mí. Yo sé, me recuerda. Ganas me mueve. Ahorita puedo poner aquí. Mírame a mí. Ya sé. Me recordarás. Luego puedo decir, puedo callar y bla, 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 bla. Y luego, cuando termine para triunfar, bueno, una palabra, puedo decirle, esto era una broma. Salve a YouTube. Jaja. Ahí está escribiendo. ¿Sabes qué escribe? What the fuck? Salgan. Aquí. Aquí. Like, estoy haciendo una broma. Aquí. Mírame a mí. Aquí. Aquí. Mírame a mí. No. Ya sé, pobrecita está confundida. Ya sé. ¿Qué? ¿Sabes qué? Me recordarás. Me recordarás. Y bueno, ahorita vamos a comenzar con la última parte y lo termino y le hago la broma. Esto estuvo súper, súper, chicos. Fascinó. Pues ella sabe que yo la quiero mucho, así que voy a mandarle. Ya se me recordará. Sí, voy a mandar un corazoncito así como que. Quiero, amiga, te quiero. Pero no encuentro el corazoncito. Ay, ¿dónde hay un raro corazoncito? Quiero solo un corazoncito. ¿Pueden darme un corazoncito? No me quieren dar un corazoncito. Denme un corazoncito. No, diamante no, corazón. Aquí. A ver si encuentro uno de dos amiguitas así como que. Te amo, amiguita. Yo también la tengo, amiguita. Ay, ay, ay. Este. Ahí está escribiendo. Claro que sí. Ay. Déjame escribir. Puedo decir. Puedo callar. Sí, sí, no puedo llegar. Esto es mi vida, no podría ser que solo será lunes. Si me decido. No. Si me decido.
puedo llegar. Voy a poner como una banderita, así como que, estoy bien loca. Si es que encuentro las banderitas. Rayos, no lo voy a encontrar, ¿cierto? Voy a poner como que si me sigo puedo llegar. Esta es mi vida. Esta es mi vida. Ok. Esta es mi vida. Ay, Dios mío, esto está muy gracioso. Ay, Dios mío, sí que se demora. Esta es mi vida y voy a poner una carita así como que, esta. Y esta así como que, pam, esta es mi vida. Sí, como una carita bien querida, como que, yo soy la gran pro. Navidad me dice qué hacer. Esperemos que conteste. Mando una carita como que, no entiendo lo que dices. Es mi vida. No pienso cambiar. Esa es mi vida. No pienso cambiar. Así como una carita bien brava, así como que, Sí, mira y me dice si yo cambio o no. Ok. Aquí. Ya nací lista para triunfar. No te desconectes. No te desconectes, Alejandra. Te necesito aquí. No quiero que te desconectes. Bueno, te desconecto. Me dejo en visto. Lista para triunfar. Aleja. Aleja. Saluda a YouTube. Esto es una broma. Use la... No parece. Es una broma. Iba a poner las escritas como que... Contesta. Ahí le sigo. No, bien. ¿Qué decir? Se puede trofear, demanda, aleja, saluda a YouTube. Esto es una broma. Y contesta. Aleja. Mírame a mí. Aleja, mírame a mí. Así se llama la canción. Es de Soy Luna, mírame a mí. De Ámbar. Pero contesta. Aleja. Ay, no contesta. Vamos a hablarle por Messenger a ver si me contesta. Pobrecita, debe creer confundida. Vamos a ver. Mi estómago. Hace un minuto se desconectó. ¿Dónde está? Aquí está. Aleja. Era una broma. Ya. Bueno. Ay, Oli Luis. Bueno, mi amiga les manda saludos. Espero que les haya gustado sudos. Sufos. Bueno, espero que les haya gustado. Yo me divertí mucho, en serio, mi amiga suena... Sí, por cierto, ella tiene un canal llamado Malejas09. Suscríbanse, porfa. Le agradecería mucho. Y a mi canal, por favor. Suscríbanse.
Suscríbanse. Bye bye.